package. Tell me wetin make girl be jollof package. Rice. Wetin make her be jollof? Jollof. Wetin Omo, me, I like jollof rice now. The thing dey sweet me. So I just say, make I dey call girls wey I like baby jollof now. See my baby jollof. Answer, she asked you one question. So na your favorite food be that? Jollof. No, my favorite food. If I want eat rice, either fried. If you ask me say fried or jollof, I would say jollof because I like jollof and I prefer it. Do you understand? Wetin and wetin dey inside jollof? I don't know wetin I take prepare. Me, I no sabi cook. Jehovah. Okay. Tomato. But Solisa, you get one picture wey you bin put on Instagram one time wey you dey inside kitchen. I talk am now. But me, I talk am now. I say I dey inside kitchen. Say you hold spoon, no mean say you cook. No, I dey cook o. How you wan finish me now? Wetin I go do? The food sweet. Now you enter. The food dry. Wetin you put inside? Wetin you put inside? Okay, na vegetable soup na I wan prepare that. I eat plenty sand tire, I can imagine. I talk am na say in the kitchen preparing what will purge me and any other person that would eat this food. You talk like I still chop am. But I no purge. Okay. You know, God do am. I no purge. No, e don start. He say Since then I can't believe myself. Oh. Anyhow, okay, nobody will come cook for me. So if you boil water well now. You no go burn. You no go burn. Everybody don know who dey inside studio. No need for suspense anymore. We actually know say na Solid Star. Joshua, AKA Solid Star, na him dey the building. Na so, na so. Well, a few things wey you no know about Solid Star. Josh, why she dey call my name anyhow? Joshua. I don't know. I don't know. Joshua. You need to know say Joshua na my brother, na my brother from another side because na same Delta State him come from. Na Isoko pikin him be, and yes, we get am for inside the building. But first of all, Solid Star, why you like to dey pull your shirt? I no dey like. You know why show us the six pack? Yes. You never complete. You never reach. You complete before, so I come lost am. So I come begin to drink beer. So now, all the packs. So now if you na four, so you remain two. You dey work on am to reach two. So I need to hustle for the two to come back. But I never wan begin hustle. We get so many hustles that I dey pursue. Gym go wait first. Okay, that means you No, but I still get time to see the video, show them before, you know, na privilege. Some people raise am make we see now. For wetin? No, ah, we need to see the like this. No, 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 no. Na privately, once and privately. We go see am later backstage. Privately. Yeah. No be publicly. Make dem go our Facebook. But you show am for video publicly. I no understand. Na video we dey shoot for here. No, no be set with. Anyway, I wan actually ask you concerning your music. I know say everybody know say you dey sing. I don see you before wey be say you dey play ball. That, when we do our Cool FM anniversary, he actually score goal for inside the matter. I see am. Na football I suppose play now. But ah, my opportunity hard then. For Ajegunle, I play, tire, play, score, shagalo, use my head and my neck. Nothing. Okay, so I wan ask you a question wey be say everybody don tire to dey hear, okay, how the music industry, how this one, how that one. So I wan come from a different angle this time around. Better. You sure say better? But yeah, I say she dey come from Okay, Solid Star, I wan ask you, for inside the entertainment industry, how many people you don date? Genge. I never date any of them. I never date my fellow entertainers. So. How many people you don touch light? You know, understand? We just dey roll. Say, yeah, okay. Okay, how many people you don roll with? Na only one. Oh. For female, na only one. Wey you roll? Which one? Which one? Tonto Dikeh, I roll with. Okay, you roll with her. Roll small. Small. Yeah. So who you go wan roll with? I take the rolling serious. No, we dey follow your words. Who you wan roll with? I roll say okay, you know. Who you wan roll with now? We just want to be seen together. Okay, who be the person? Okay, for now. Victoria Kimani. Ah. Okay, why? Reason. Why you come dey shake your head too much? I dey try to settle am. Put am together. Okay, okay, So why? Okay. Why? Why? Na your rolling. Na your rolling. Na one know your rolling. Why you wan choose that rolling? Because I like the way she dey sing now. Na just the singing. Just the singing. And person wey dey sing make come sexy join. So she's a good woman. Eh? Make she come sabi. I don't know about that. You go need to roll with am before you know whether You don't understand. Eh, now, oh, be my paddy, abeg, be my paddy. My paddy. Now you can't get on. We can't get this understanding. Yeah, you be my brother. Just so, as in the bond, eh? You know. I tell you, we go still need to the road. So, I'm going to talk about this new video because we know say not easy to actually come out with new videos like every year. So, what be the challenges that you face with producing this particular one? Plus, including the collabo with Tiwa Savage. Yeah, Tiwa Savage na female artist wey I respect so much for this industry because of her vocal, you know, the way she dey deliver and the softness of her vocal. You understand? So when I record the song, I was like, ah, omo, Tiwa go murder the song o, you know. So I come meet him manager. Manager say she go do am, she go do am. But I come meet her personally. She say, oh, she don tell me since now. Why didn't you tell me since? So he just invited me to his house, and I reach him house immediately. And so we just begin to record, just record, record, record. It was like 4 hours to just record the full song. And so it just come. Wow, beautiful. So where you shoot the video? In a Satellite we shoot the video. Where Satellite dey? So Lagos, yeah? As in after Festac. After Festac for No, no. No, I need to be sure now. Satellite Town after Festac. Why you dey call am satellite? Na satellite, na Satellite Town. Na Wazobia we dey, na call am satellite. So na Nigeria you shoot. Make dem know say na Satellite Town. Na okay, na Satellite Town. Correct. Na you get am. Who shoot the video? Satellite. Na I will take call Clarence for Wazobia. No, no, na Clarence Peter. Clarence. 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 See, but see, this one I be say we no even need to dey go. Like I talk am back, I say we no even need to dey go South Africa again because they dey vex say we dey come collect their job. Brother, na we dey go give them job because if you check amongst our artists for Nigeria, anyone wey dem wan say go shoot video must go SA. Yeah. We dey carry our money actually go there. If you no carry your producer from Nigeria go, you get from there. Then you get the dancers from there because you no fit pay everybody visa fee and everything. Then you go pay for location. I know their own. You pay for location. You pay for police. Wow. And if you wan block street again, you go gat to pay. You go police station, collect paper, blah, blah, blah. Which na wetin you suppose do. But if we fit get this kind of video, why go SA? Because the video dey very clean. I must say thumbs up to Clarence Peters. Really do good job on top of this. So apart from Tiwa Savage, which other musician you go like do collabo with? I think for now, I think I'm done with, you know, the Nigerian collaboration. So I wan try enter outside too now. Ma also for outside. Like which one of them outside? For now, I still dey keep am underground until when e don dey ripe. Me, I no come go talk am 4 years from now. I never still do am. No, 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 no. We no dey ask you which one you don dey work on. Just if you get the opportunity. Okay, if I get opportunity to work, I would like work with Future for the future. Oh, Future. Yeah. Future for the future. Future for the future. Yes, when I get look at. What about woman? A woman. I go like work with, wetin be this again? Mo just talk go. If I remember, Nicki Minaj. No, no be Nicki Minaj. No, but if I still get chance, I go still knack. I go knack something with am. Me go want, I go want something. I go want something. Solid. I go want see with Fally Ipupa. Exactly. Yes. But I dey record with wetin be this Tanzania guy? Diamond. Diamond, yes. I want see Diamond and Fally Ipupa. Those two people, I think. Next record, I dey record with that. Beautiful. Wow, nice. So apart from music, you dey venture into any other thing? Like, because now people dey add fashion join, they dey add acting, politics. So you, yeah, in the future, you dey politics. In the future, I fit o, but all this my tattoo, I no go understand how I wan take do am. So which one you go like venture into? I just go Yankee go clean am first, then I come go sit down for Delta State. Come. You know, so far, far, I no go catch that. Since say na entertainment place, they just put me for the position. Say, Minister of Minister of Entertainment. Just a brain musician. So the dada go dey now. So I go dey shake am. They no say, oh. So you no get plans to cut this dada, sha? I get plans to cut am, but no be now. The money I don make never reach wetin I suppose make. Because if I cut am now, they go dey find solid. They go see star, they no see solid. You understand? Wow. I go suffer well well, eh. Wow. So how many songs dey this particular one wey you bring come out? How many songs dey inside the CD? The CD na My Body with Maya and And this one. Baby And this one. That's three. Okay. So we dey expect more from you. The two new singles wey still dey try. And we dey expect more from you. More, yes. So I dey drop new single. I drop new single. Very soon. Next 2 weeks. Next 2 weeks, yeah. Wow. All right. Thank you so much. That's na the good woman, right? And now I see na two, so I dey. He dey try choose. But you be say you think say na good woman. But this issue now, that good man, like say you don get one step. Solid Star, thank you so much say you come out today. You're welcome. Amaka no gree ask the question, so I go personally ask the question. Make I dash you. No, no, no. Ma dash you. Na just one question. One question. Okay, Solid Star, are you single? Are you single? Single. On a lighter note, are you single? Even worse to ask am. Are you single? Dating anybody? Single. Dating anybody? Single and searching. I'm single. And searching. I'm not searching yet. Yes. Yes, yes. You have to prepare to search. I don't understand. Now, he's looking for a good woman. So you no dey search and you're single. But you're single. I'm single. So we can apply. I just dey roll. So ladies can apply. To roll. E dey roll. I'm still rolling at the moment. All right, so this time we get thanks a bunch say you enter our studio. We actually appreciate you. You're welcome. And when the new song come outside, I know say Betiana go take a Sure, And he go sing for us. I go bring wetin come, I no understand. Solid Star. Music. I go bring the music. Because I know you go sing. Na talk na. You go roll. We dey roll. So anytime you come out, so anytime you come out, now you go know say yes. Yes. Abeg, my name still remain Uvi Eyiga. We are rolling. Meet you on Monday. Yes, my name na Betiana Nweli. I dey roll with Solid Star. Joshua dey here, so my name na Amaka Okudiafo. Pow. So you gonna roll with? I don't roll. I don't roll. Last final words to your fans. Okay, final words to my fans. I want to say I'm grateful. I thank you now for supporting me. You know, thank you guys for the love. And thank you for accepting my music. All the music wey I dey drop, una dey accept am, and even the positive message wey una dey send, I still dey accept am. Because all those ones still make me too, you know. So thank you for accepting my brand, my music, my everything. Thank you so much. Thank you so much. As we dey always dey talk, be like say na award I win, abi? Make we know wetin you dey talk about. We no give you award for here, na you come even talk pass.